Bwta okrano bwtharnani bagwi chaitokha, bubachwino bo togwi romphreni bagwi chaitokha. O kok silchamungo romjakha buprang, tabuk thanao chopjak. Patimung Amtwlwi thana amchaio kwrwngsa nok nukhungo nukhungni kaisa kerengo buprangno romwi twlangkha police. Bwta okrano bwtharnani bagwi chaitokha tei bubachwino bo togwi romphreni bagwi chaitokha hwnwi kok silchamung kasajak bini sakao. Patimung Amtwlwi thanani bising khopjak Kanchanmala amchaio. Amchaini lukurokni bwkhaktwi rijak koktwmani bisingtwi sawi mankha. Jora thwgwino thwi thangjak Chandra Mohan Rai ni bwsla kusu Juton Rai, bo khoroksa bike mechanic. Kok silchamung, bo jora thwgwino buma Randi, bwta okra khoroknwi tei bubachwi bai mungsa pher kwrwino walaio tei ur pati rwo nogo phaiwi. Koktwi salni sanjani dam dok tamni jorao bo obo haino wngkha. Hatini nogo phaiwi bwta okra Tuton Rai bai walaikha Juton Rai. O tong halok derajakno kasnani bagwi bwta okra Gotom Rai bai bo haino teibo walaini bagwi agugwi phaikha. Kok silchamung a jorao Juton Rai kubuk da bai khaiwi bwta okra Gotom Raino harwi tanwi rwkha, abo bai thwi laliling kwlai thangkha Gotom Rai. A jorao Gotom Raini bihik kasubwi phaikha bwsaino tanjakma nugwi, phiyaba a jorao buprang phan khwlaiwi bubachwino bukha tokha, sakni sari soprekha tei romphreni bagwi chaitokha hwnwi kok silchamung kasukha. Aswk simiya Tuton Raini sakao bo choprokha hwnwi sawi mankha nok nukhungni bwkhaktwi. Chirik mokoro khorang khwnawi noksina arini bororok koktwma horkha police no. Police patima thaio phaiwi romwi twlangwi thangkha Juton Raino. Tang salni diphurni jorao Gotom Raini bihik bujakmani, romphre naijakmani tei butharjakmani kok silchamungo thanao mamla khaikha. O patimani yagulo koktwma thumnani bwskango khuk khengkha Gotom Rai tei bihik. Buprangno kwrakni slak kwrak maja rwdi hwnwi khuk khengkha bubachwi. Amchaini lukurokni kokbo haino atwino. Juton Rai belai kheno tomung hamya ur pati rwo nogo phai nok nukhungo kese kereng wngo, aboni bagwi bini sakao kwrakni slai kwrak maja rwdi hwnwibo salaikha amchaini lukurok. Police ni rijak koktwmani bisingtwi sawi mankha, tang salo Juton Raino dorbar nogo tisajaknai. বলতে তে আমার ছোট দেওরে এই বাড়ির ভিতরে মদ খায়, উশৃঙ্খল করে। রবিবারে আইছে, সকালে আর সন্ধ্যার সময় আইসিরা এই মদ খাইয়া, তারা আমার আরেকটা দেওর আছে, এর লগে খুব ঝগড়া, এরে মারণের চেষ্টা চলছে, মারতে গেছে। এরপরে যে আমার স্বামী গেছে, গিয়া বাঁচাইতে গেছে, আমার স্বামীরে মাথাতে আঘাত করছে, আমার দেওরে, জুটন রায়। তারপর আমি মাথায় বাড়ি দিছে, মাথা দিছে, বা কানে তো প্রচুর রক্ত গেছে, প্লাস্টিকের চেয়ার ভাঙ্গা বাড়ি দিছে। তারপরে প্রচুর ব্লাড গেছে। যাওয়ার পরে তো আমরা দৌড়াদৌড়ি করছে, আমারে, আমি দৌড়তে বাইরেছি, বাইরেছি পরে আমারে ধরছে, দৌড়া, গাড় দৌড়া এনে আমার ঘরে নিছে, আমার কাপড় চোপড় খোলার চেষ্টা করছে, অত্যাচার করার চেষ্টা করছে। আমি দৌড় দেওয়া তার থেকে কোনো মতো সুইটটা বাইরে গেছি। যাওয়ার পরে চিল্লাপাল্লা করছি পরে তো আমারে আবার আইছে মারতো, মারতো আইয়া সে মারছে, দুইটা চড় দিছে। এরপর আবার আমার স্বামী ধরছে। এই আমার লগে এই অত্যাচার করছে। আমি পুলিশ আনাইছি, তারপর থানা রাত্রে আইছে, আইয়া হেরে অ্যারেস্ট করে লয়ে গেছে আমতলী থানা। আমি চাইতেছি হ্যাঁ যাতে আমার লগে করছে, আরেকদিন বাইরের মানুষের লগেও করবো, এমন মহিলার লগে। তার যাতে কঠোর শাস্তি হয়, মানে পুলিশ যাতে তার শাস্তি দেয়, আর তার যাতে জেল হয়। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই।